Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boin beggúnore salam ar dua. Nazirin, aijja cómbar, januarir 3 tarík, 2022. Raitor cómor kissú taza hóbor loi onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Nazirin, aijjar foila hóbor óilde ziyán Saudi Arobor mutaallik. Saudi Arob, macállah, film industrir moidde eddúr torokki goijjé, sirif ek bosóre film industrir amodoni tin gunna bari giyé buli hoiyé. Amerikar midiya ólor riport mutabek, Saudi Arobor moidde film industrir amodoni cúdu ek bosóror moidde tin gun bari giyé. Há, e foijjonto Saudi Arobor moidde kissú dini ba siyasi mosail loiyóre taalluk raké de ba endilla jinsiyot, seks loiyóre ba hamjins forosti, morot fuainde morot fuainde ba maiya fuainde maiya fuainde cádi óde, endilla jinis ólore promot gore de, e mutaallik film ónor uore e foijjonto pabondi asé. Eciyar mogribi hissar mamalik ólor moidde zoto film ól toiyar ó, ére bútottu bec bák Saudi Arobor moidde riliz ó buli hoiyé. Saudi Arobor moidde e foijjonto 154 sinema hol asé. Ameriki ek Variety namor midiyaye Saudi Arobor sinema marketor mutaallik ek riportor moidde e hotá hoiyé de, Saudi Arob mogribi Eciyar sobse uoror film market bonibo buli hoiyé. 2020 salor moidde Saudi Arob film marketottú ze amodoni goijjé, yíanor mikdar óilde 150 miliyon Ameriki dolar. E amodoni ek bosóror moidde bariyóre tin gun bari giyói. Yáni 2021 salor moidde film marketottú Saudi Arobe 450 miliyon Ameriki dolar hamaiyé. Riport mutabek film distribution company Works ziba asé, iba goto 3 bosór age Saudi Arobor moidde dahél óiye. Ei Works kompaniye goto 3 bosóror moidde Saudi Arobor boro boro sóuwan cóoror moidde noiya 15wan sinema hol kúille. Saudi Arobor moidde e foijjonto 154wan sinema hol asé, zeçé 500ttan eskrinor uore film dahá za. Oinno saide Saudi Arobe tafrihi cóba ólor moidde 66 miliyon dolaror sormayakari goijjé, tiañ foicá lagaiyé. Yar fore Saudi Arob ehón dance music festivalor program goríbolla buli toiyar asé. Háliya din ólor moidde Saudi Arobe nizor sorkari emdad loiyóre, sorkari bajet loiyóre, en uggwá Jiddar moidde sinema program deháiye, ze sinema programor moidde 1,80,000 manúic dorcók hísabe, sóinna hísabe házir accíl. Ei program ibá Saudi Arobor itihásor moidde dusra program, zibar moidde sorkari bajet hóssa goríyore program gorá giyé. Nazirin, aijjar arekkán hóbor óilde, Amerikar President Joe Bidene Raciyare hóbordar goijjé, domki diyé e hotár uore, Raciya zodi Yukreinor uore honó dóronor hamla gore, yíanor dat báñga juab dibo buli hoiyé. Amerikar President Joe Biden aijja cómbar din telefonor uore hotá hoiyé de douranor moidde Yukreinor rehnuma, lidar Volodymyr Zelenskire e hotár borosa diyé de ki zodi Moskoye, yáni Raciyaye zodi Yukreinor bordaror moidde honó dóronor hamla gore, Washington óite ar Washingtonor ittehadi zará asé, ítara beggúne yíanor juab di zaibo buli hoiyé. Yar hoddin ageyó Amerikar presidente Raciyar president Vladimir Putinor sáte ze telefonor moidde 50 minit foijjonto hotá hoiyé, éçeyó e hotár hóbordar goijjé de ki Moskor torfóttu, yáni Raciyar torfóttu honó ekkán zodi hamla ó, yíanor notija beci boyanok óibo. E hotá kabile zikir de ki, macor 9 tarikót de 10 tarikór moidde Jenevar moidde dunu decor boro boro zimmadar ólor dormiyanor moidde uggwá boitók accíl. Yukreinor bordaror uore tokriban 1 lak foijjonto sena ól ektif raikké. Putine yar age 2018 salor moidde Krimiyar moto zagar uore, Krimiyar moto zaga ziyán Yukreinor kobzat accíl yíanoré Raciyar kobzar moiddé loi féille. Yukrein edde Amerikar torfóttu Raciyar presidentor uore aró e hotár elzam lagadde. Yukreinor ze fugor hissá asé, yíanor bagi party ól asé, zaráre Raciyar torfóttu saport gorá zar buli hoiyé. Kintu Raciyar sorkare yían, ei elzamoré hámica inkar gorár moiddé asé. Nazerin, aijja arekkán hóbor óilde, Afganistanolla Amerikar ze khususi nomainda protinidhi asé, zibar nam Zalmay Khalilzad, ibáye ek boyanor moiddé, ek intarviur moiddé hotá hoiyé de ki, Afganistanor sabek president Ashraf Ghaniye ze dabi goijjé, yáni añár janor hótara accíl de hétolla buli añí decóttu neeli dáiyi goi. En hoiyé ze boyan diyé, dui ek din age boyan diyé, yíanor inkar goríyore e hotá hoiyé de ki, Ashraf Ghanittu zodi janor hótara táito, no dáiyore Amerikattu modot saito hoiyére hora tonkidor nicana banai sabek Afgan president Ashraf Ghanire. Aijjar arekkán hóbor, ze hóborgán Bangladecor Noya Digonto óite oinnainno pepar fotrikar moiddé sáfaiyé, yían óilde baf-futor dormiyanor moiddé dóro ektelaf óiye e mouzur uore, yáni Saudi Arobor badcá Salman bin Abdul Aziz edde Muhammad bin Salmanor dormiyanor moiddé e hotár uore gom gorí ektelaf óiye. Saudi Arob Israilor sáte taalluk somporko kayem gorónor moiddé Muttahida Arob Emarat edde Bahrainor rastar uore solibó na no solibó. Zodiyo Cehzada Muhammad bin Salman Israilor sáte taallukat bananor beci arzu raké, Israilor sáte bakaida taallukat bála gorónor, behétor gorónor beci muçor moiddé asé. Kintu Cah Salman Israilor befare nizor agor ze nozoriya raito yíanor uore ehóno borkorar asé buli zana giyé. Saudi badcá Salman bin Abdul Aziz goto lamba cómoi foijjonto Israilor Arob boikot ar Filistini ólor azad riyasotor mutalabar sapotar hísafe asé. Kintu Cehzada Muhammad bin Salman Israilor sáte karobar goríbolla sar, ar ei fura elakar moiddé Iranor hélaf mozbut ettehad banaibolla buli Israilor sáte taallukat kayem goríbor zidor moiddé asé. Pepar fotrikar zara tajziyakar ól asé, tobsora goróinna ól asé, kissú Saudi Arobor bútoror ar kissú bairor, bolke Amerikar kissú tajziyakar óle, tobsora goróinna, enalisis goróinna óle e hotá hoiyé de, Saudi Arob ehón kissú mutazad, sangorcik obostánor moiddé asé. Saudi Arob nizor awam ólore buz dibolla buli fura duniyair ze Saudi Arobor bokto ól asé, ítarare buz dibolla hoiyére ek saidottu Filistini ólor foti hámdordi dahá, arek saidottu Israilor sáte taallukat rakíbolla, mogribi mamalik ól loiyére dustodari rakíbolla buli kúfiya toror uore tarare yó saport gorí za fore buli hoiyé. Tajziyakar óle, tobsora goróinna óle aró e hotá hoiyé de, Saudi Arobor zodi anduruni taid no táito, Arob Emarat edde Bahrainor moto dec óle Israilor sáte taallukat kayem goríbolla cúzuk no faito, cáhoc no goitto. Nazerin, aijjar arekkán hóbor óilde, goto cónibar edde roibaror dormiyanor ratiya Gaza Pattir moiddé Hamasor thíkana ólore nicana banaiyóre Israili hókumote ze bombari gorér, yíanore bon goríbolla hoiyóre mazkane Misir buli wasita hísafe ham goríyore nizor kirdar adai goríbolla buli toiyar óiye buli zana giyé. Al Arabiya News Channelor report motabek Misiror boro boro zimmadar óle Israilor hañse e hotár mutalaba goijjé de ki Israil zeno joldi nizor jarehiyotore ruke ar fouji hamlar silsila ziba asé ibare bon gorí fele. Aró e hotár dabi goijjé de ki gair moshrut hono shorto sára fouri toror uore jongbondir intezam gore. Hamasor hañse Misire e hotár dabi zanai, e hotár arz goijjé de ki Hamas zeno nizor jozbar uore kabu fa. Oinno saide Israile e hotár corto diyé dé ki, Hamasor torfóttu ze roket ól maronor silsila jari goijjé, yíanore zeton foijjonto no ruke, eton foijjonto Gaza Fattir moidde bombarir silsila bon no óibo. Israili fouji óle e hotá hoiyé dé Gaza Fattir moidde ze musalla anaser ól asé, ítara ze hátiyar dórinna farti ól asé, ítara Tel Avivor ek sagoror hañsor moidde, somondoror hañsor moidde duwát roket maijjé, zinor jowabi karwai, roket ólor jowabi karwair moidde Gaza Fattir moidde ze Hamas ólor thíkana asé, inor uore hamla gora zar buli hoiyé. Nazirin, aziyar taza hóbor eddúr, abaró incállah taza hóbor loiyóre onor samne aiyí foijjontolla ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.